Закондзинад закондӕттынад ӕмӕ бынӕттон хӕдразамынады фӕдыл парламентон комитет уынаффӕмӕ рахаста дыууӕ законы проект. Республикӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон бынӕтты, ома должносты фӕдыл законы проект. Комитеты сӕрдар Бесаты Зита информацийы бындурыл законы проект биноныг кӕны паддзахадон бынаты кусӕджы барадон фарсытӕ, афтӕ ма паддзахадон бынаты кусӕджы гарантитӕ паддзахады конституци ӕмӕ уӕвӕг закъӕтты бындурыл. Сегодня у нас на заседании комитета рассматривается два законопроекта. Первый законопроект – это касательно государственных должностях Республики Южная Осетия. Представлен он правительством Республики Южная Осетия. Разработчиком являлся бывший министр юстиции Гаглоев Олег Феликсович. Сейчас же тоже он представляет данный вопрос на заседании комитета. Сопроводительные документы есть соответствующему законопроекту. Проект роста, есть заключение контрольно-правового управления, есть замечание самого комитета. Олег Феликсович, я считаю, что необходимо будет сегодня нам, если мы детально не пройдем, то у нас еще будет второе заседание комитета. К этому времени, я думаю, мы доработаем те нормы, которые у нас вызывают немного да, вопросы, поэтому давайте начнем постатейно, да, по тем важным статьям, которые мы считаем, что необходимо их изменить, изложить в другом виде, либо дополнить. И если, как говорится, мы придем или не придем, мы все-таки вам дадим в рабочей обстановке те замечания, которые у нас есть по данному законопроекту. Олег Феликсович, я думаю, наше взаимодействие может строиться и на том уровне работы, что мы можем с вами поработать над этим проектом совместно, мы вам предоставим свои замечания, вам придется просто привести в соответствие и представить нам в парламент уже на заседании второе нашего комитета этот проект. Законы проект нырма домы иу бакуыст, цӕмӕй ивындзинӕдтӕ цы статьятӕм хастӕуы, уыдон ног редакцийӕ ист ӕрцӕуой. Закон немного, скажем так, необычно выбивается из общего ряда, поскольку и в России нет такого федерального закона. Мы его готовили, исходя из того, в первую очередь обозначили, может быть, есть целесообразность наполнить еще чем-то на ваше, как вы скажете, потому что мы внесли в первую очередь в законопроект те нормы, которые, с чем мы уже столкнулись, то, что нужно в первую очередь отрегулировать. Если есть что-то новое, может быть, уже год, прошу, повторюсь, с того времени, как мы направили проект в парламент, кое-какие моменты, да, уже, скажем так, отрегулированы по-другому, иным образом. Поэтому мы готовы доработать. Милицийы фӕдыл законы проект уыд комитеты уынаффӕйы радон темӕ. Дзырд цӕуы барадхъахъхъӕнӕг органы кусджыты куысты фӕтк ӕмӕ нормӕтыл, кӕцытӕ домдӕуы хӕст кӕнын тыхон структурӕты кусгӕ. Ома уыцы иу рӕстӕджы фӕсфӕд политикон архайд уадзынӕй дызӕрдыггаг ма хъуамӕ уа йӕ архайд структурӕты кусӕгӕн. Мне бы очень хотелось, конечно, чтобы данная норма она нашла отражение в нашем, как говорится, законодательстве, потому что действительно есть злоупотребление, зачастую проявленные лицами, которые работают в правоохранительных органах. И мне бы тоже не хотелось, чтобы честь сотрудников правоохранительных органов, она каким-то образом осквернялась, да, либо ну, была задета. Поэтому мне бы очень хотелось привести соответствующий закон и дать возможность вам, представители у нас с Министерства внутренних дел здесь, дать возможность, чтобы Министерство внутренних дел имело рычаги воздействия на своих сотрудников, имело право корректировать их работу, их деятельность, их отношение к работе и, конечно, повышать тем самым репутацию соответствующего органа, в данном случае Министерства внутренних дел. Очень важно, чтобы лица, работающие в этой сфере, были честны, порядочны, добросовестны, корректны при исполнении своих обязанностей. Конечно же, это очень важно, потому что от этого зависит доверие населения в целом тем государственным органам, которые у нас есть. Это, в частности, и парламенту, и к министерствам, и к исполнительной власти. Но очень важно, чтобы люди доверяли органу принуждения, который у нас есть в лице Министерства внутренних дел, и не было оснований для того, чтобы говорить, что они ведут себя сами недостойным образом. Действительно, проект направлен и нацелен на то, чтобы поднять, как говорится, престиж этой профессии, дать возможность для Министерства внутренних дел пресекать коррупционную составляющую, конфликты интересов. позволяют исключить возможность заниматься политической деятельностью и повысить дисциплину, общую дисциплину самих сотрудников внутренних дел. Есть у нас замечания, и я считаю, что мы сегодня тоже не примем решение по данному законопроекту, потому что некоторая нестыковка в первой части, которая предусмотрена в этом законопроекте, у нас есть замечания к ней, надо бы над ней поработать. Я думаю, в рабочей обстановке вы подойдете к нам, и мы доработаем эту норму, потому что она пока вызывает у меня отрицание в плане того, что мне бы не хотелось, чтобы вот такой драконовский метод был так использован сегодня. Почему? Объясню. Потому что несмотря на то, что корректировка действительно работы и контроль над сотрудником необходим, для меня кажется, что конституционная составляющая прав людей, она все-таки должна найти отражение должным образом в этом законопроекте. Уӕлдӕр банысангонд закъоны проекты фӕдыл нырма комитет ауадздзӕн иу рабадт ӕмӕ уый фӕстӕ хаст ӕрцӕудзысты депутатон корпус уынаффӕмӕ уӕрӕхӕй. Ацы бонты цытджын ӕгъдауӕй баконд ӕрцыд дыргътӕ ӕмӕ халсӕртты продукци уадзӕн завод Цхинвалы районы Присы хъӕуы. Ацы цау зӕгъӕн ис у историон, уымӕн ӕмӕ нӕ паддзахадон экономикон райрӕзтӕн чи фӕахъаз уа, ахӕм объекты бакондыл хъыгагӕн арӕх не мбӕлӕм. Цытджын церемонийы хайад райстой куыд республикӕйы разамынад, афтӕ парламенты сӕрдар Мӕргъиты Алан ӕмӕ депутаттӕ. Цытджын уазджыты ӕхсӕн ахӕм нысаниуӕгджын бон уыд Уӕрӕсейы Федерацийы экономикон райрӕзты министр хӕдивӕг Дмитрий Вольвач. Уый заводы баконд банымадта масштабон проектыл, кӕцыйӕн йӕ продукцийы авналӕнтӕ уыдзысты дӕрдтыл. Банысан кӕнын хъӕуы мӕнӕ республикӕйы ахӕм объекты бакӕнын домындзинад рагӕй уыд. Районты цӕрджытӕ арӕх ӕвӕрдтой фарст сӕ тыллӕг кӕм среализаци кӕной, уый фӕдыл. Уыд рӕстӕг ӕмӕ-иу сын ӕнӕпайдайӕ сӕфгӕ дӕр фӕкодтой. Заводы баконды фыццаг нысан куыд зонӕм, бынӕттон дыргъ ӕмӕ халсар исын у, ӕмӕ уый фӕстӕ та ӕрласгӕ. Экономикӕ хъӕуон хӕдзарад ӕмӕ чысыл амалиуӕгады фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Къуезерты Арсен ӕвӕрццаг ахаст равдыста заводы бакондмӕ. Парламенты депутат уӕвгӕйӕ дӕр арӕх ӕвӕрдта фарст фермерты продукцийы фӕдыл. Фӕллойгӕнӕг адӕмӕн домдӕу сенцуй лӕууын, уымӕн ӕмӕ сӕ фӕллой республикӕ ӕддӕмӕ ласын алкӕй уавӕрты нӕй, зӕгъгӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фарста иу раджы слӕудис, уымӕн ӕмӕ Хуссар Ирыстоны нӕ республикӕйы цыдӕриддӕр сельхозпродукт адӕмӕн уыдис, уыдонӕн тынг проблемӕ уыдис сӕ реализовать кӕнын, сӕ ласын. Мӕ фарста алыхатт дӕр ӕвӕрдтам, цӕмӕйдӕриддӕр нӕхимӕ ахӕм завод арӕзт ӕрцӕуы, кӕцы завод хъуамӕ хъӕуы хӕдзарадӕн адӕм чи тыхсы йӕ тыллӕгӕн, кӕмӕн нӕй бафснайинаг, уыдон цӕмӕй уыцы заводмӕ сӕ сельхозпродукты сдават кӕной. Абонӕй куыд ӕнӕм, афтӕмӕй завод арӕзт ӕрцыди, бакодтой йӕ, федтам ӕй, куыд у. Ме мах дӕр куыд федтам, ме куыд ӕнӕм, афтӕмӕй завод дарддӕр йӕхи куыд адардзӕнис, мӕ куыд скусдзӕнис, уый фенын кӕндзӕн йӕхи. Абон дӕр сӕм бацыдтӕн, федтон сӕ линиятӕ кусынц, кабачок, пюре уадзынц, фӕткъуы дӕр, афтӕ къохи дӕр. Мӕ сӕ бафарстон, хъӕуы хӕдзарады нӕ республикӕйӕн чи сзайын кодта, уыдонӕн та сӕ тыллӕг кӕд райсдзыстут, куыд скӕндзыстут, мӕ мын загътой, афтӕ нӕхиӕттӕй уӕлдай мӕнӕ фервӕздзыстӕм мӕнӕн, уый фӕстӕ та бавналдзыстӕм уже республикӕ чидӕриддӕр хъӕуы хӕдзарады куыст кӕмӕ сельхозпродукт кӕмӕн сӕфы ӕмӕ чи тыхсы, уыдонмӕ дӕр фӕкӕсдзыстӕм, сӕ ныхас уыдис афтӕ, ерӕн сӕм бакӕсдзыстӕм дарддӕр, куыд уыдзӕнис, уый. Ӕргътӕ дӕр сӕхӕдӕг зӕгъдзысты ӕмӕ сын сӕ тыллӕг дӕр сӕхӕдӕг уже уӕд ратдзысты информаци. Кӕд республикӕ ма первый очередь республикӕйы продукци райсдзысты, цӕмӕй адӕм ма тыхсой, первый очередь уыдон райсдзысты, ӕмӕ кӕд сын нал фаг кӕна, уӕд дарддӕр за пределами дӕр уже кусынӕй кӕндзысты завод, уымӕн ӕмӕ уый уже сӕхи проблемӕ у коммерческий думӕ, йӕ куыст уже йӕхӕдӕг йӕхи амондзӕнис. Ис сӕм сӕхимӕ дӕр зӕххытӕ дӕр сӕм ис, быдыртӕ дӕр сӕ фӕнды нӕгӕй саразын. Ацы аз зад ис дыргъы алкӕмӕн дӕр, бирӕ кӕмӕн дӕр зад, иуыл дӕр фӕткъуы дӕр, сӕнӕфсир дӕр, кӕрдо дӕр мӕ абон дӕр, кӕй зӕгъын ӕй абон дӕр ӕмбӕлынц адӕм мӕнӕ нӕ таможня сӕрты сӕ кӕрдо ласынӕн дӕр сын ну, проблема у. Проблема уый тыххӕй мӕ махмӕ нӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ афтӕ цӕуы хъуамӕ гӕххӕттытӕ саразы алцыдӕр ын сцӕттӕ кӕнӕм, срастамысу кӕнӕм, афтӕ аласӕм мӕ цъустӕ кӕм ӕрзайын бадӕ дӕс, ссӕдз, сӕдӕгай ящиктӕ уыдонӕн никуыд план кӕны ис, ма июлимӕ та никуыд аласдзынӕ мӕ. Второй сорт чи уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕндӕр гӕнӕн нӕй хъуамӕ консервимӕ создавать кӕной, уымӕн ӕмӕ консервни йӕхӕдӕг йӕхи компот отдзӕн, йӕхи повидло отдзӕн, йӕхи пюре. Ӕмӕ уыдонӕн тоже сӕхицӕн сӕхи коммерческий думӕ куыд реализовать кӕной, куыд ӕздават кӕной, афтӕ сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ нӕ республикӕ дӕр обеспечивать кӕндзысты ӕмӕ за пределами дӕр. 200 кусӕн бынатӕй сифтонг кӕндзӕн завод республикӕйы. Уадздзӕн сыгъдӕгӕй 5000 тоннӕйы онг дыргъ ӕмӕ халсӕртты продукци. Уӕдӕ заводы дарддӕр архайды эффективондзинадӕн рӕстӕг суыдзӕн ӕвдисӕн. Фӕлӕ ныридӕгӕн ныфсӕвӕрӕн ис заводы хъомысджын куыстӕй. Фӕлварынӕн алцы фыццаг продукци рауагътой, уый уыд бирӕ хӕрзаддӕр, дуканиты цы ӕлхӕнӕм, уымӕй. Ацаз 165 сӕххӕст ирон адӕмы иууыл ирддӕр ӕмӕ курдиатджындӕр гоймаг Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн боныл. Ирыстон алы къуымты нысан кӕнынц Къостайы юбилейы цы нымӕц Уӕрӕсейы Федерацийы регионты дӕр. Къоста ӕрмӕст ирон адӕмӕн нӕ уыд, уыд йӕ рӕстӕджы иумиаг гениалон гуырд. Нӕ республикӕйы къуырийы дӕргъы Къостайы стыр ном зӕлы кад ӕмӕ цытимӕ. Нӕ горӕты Къостайы цырты алыварс дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ сӕвӕрдтой республикӕйы разамынад, парламенты депутаттӕ, куыстуӕттӕ ӕмӕ ведомствоты минӕвӕрттӕ, ӕхсӕнад ӕмӕ ахуырдзаутӕ. Къоста ӕнӕмӕлгӕ рӕнхъытӕ ӕнустӕм зӕлынц ӕмӕ сӕ тых нӕ сафынц. Хъӕуты, кӕмтты, хӕхты, къӕдзӕхты, цардӕфхӕрд адӕймаджы къах кӕм лӕууыд, уым алкуы дӕр ис бынат Къостайы ирон фӕндырӕн. Цӕвиттон сӕ ӕрӕджы ныффыста ӕмӕ сӕ алкӕцы дугӕн дӕр нывонд кодта уыйау. Уымӕн фӕзӕгъынц, гениалон гуырдӕн, дам, йӕ цӕст ӕнусты сӕрты кӕсы, зӕгъгӕ. Дӕ ном зынаргъ у алкӕцы иронӕн, дӕ лӕггӕдтӕн ӕмбалы ссарӕн нӕй. Ысаргъ дын кӕндзӕн алчидӕр дӕ номӕн, дӕ лӕджыхъӕд, дӕ курдиаттӕн стӕй. Мах ацы номы базонӕм чысылӕй: Сарт, Гино, стӕй та Додой, мӕ салдат. Сӕрыстыр свӕййӕм мах ирон фӕндырӕй, ыскӕны нын нӕ мады хсыры ад. Нӕ разы дӕхи хӕсджыныл нымадтай, нӕ хъысмӕтыл ӕдзух дӕ зӕрдӕ рыст. Цӕр нын, Къоста, сӕрбӕрзондӕй ӕнустӕм, Иры арвыл нын стъалыйау ӕрттив. Ацы бонты Къостайӕн цырт сӕвӕрдӕуыд Знауыры поселочы дӕр. Ацы нысаниуӕгджын мадзалмӕ дӕр бирӕ адӕм ӕрбамбырд. Уыцы нымӕцы районты цӕрджытӕ, республикӕйы разамынад, парламенты депутаттӕ, парламенты сӕрдар Мӕргъиты Аланы сӕргълӕудӕй, нӕ республикӕйы экс-президент Тыбылты Леонид, ӕхсӕнады минӕвӕртты ахуырдзаутӕ. Къостайы цырт йӕ районӕн балӕвар кодта Гаглойты Леонид. Цырты скульптортӕ у Уӕрӕсейы Федерацийы нывгӕнджыты академийы уӕнг Дзукаты Николай. Бирӕ бӕрзонд ӕмӕ кады ныхӕстӕ загъд ӕрцыд Къостайы цытӕн. Ӕгӕрыстӕмӕй аккаг ныхӕстӕ нырма цард не ссардта. Мӕ Иры фӕсивӕд, дӕ цинӕй, дӕ хъыгӕй, фӕластон мӕ саузӕрдӕ дӕр. Цы ма мын кӕндзынӕ дӕ цӕстыты сыгӕй, ӕнӕхай фӕуыдзӕн мӕ мард. Ӕцӕгӕлон адӕм, ӕцӕгӕлон бӕстӕ, ӕхсныфӕй нуазынц мӕ туг. Мӕлӕтӕй нӕ тӕрсын, фӕлӕ мын мӕ фӕстӕ мӕ уӕлмӕрдмӕ чи хӕсдзӕн суг? Кӕй чызг мыл ыскӕндзӕн зӕрдӕхалӕг хъарӕг, Кӕй кӕуынӕй риздзӕн къӕдзӕх, Кӕй фӕндыр ысцӕгъддзӕн мӕ иунӕджы зарӕг, Чи уадздзӕн мӕ дугъӕй а бӕх? Мӕ Иры фӕсивӕд, дӕ цинӕй, дӕ хъыгӕй, Фӕластон мӕ саузӕрдӕ дард. Цы ма мын кӕндзынӕ дӕ цӕстыты сыгӕй, Ӕнӕхай фӕкодтон мӕ мард. Цӕстмӕхъус ныхас фыдбылыз хӕссы, Хуыснӕггаджы бас фу-фуйӕ сысы. Кӕмдӕр та хал, цыма дзы хъал у, Нӕ фыййау дардта, цыхты гӕпп ссагъта. Бӕласы цонгыл цӕргӕсау сбадти, Йӕ сӕфты стугыл нырдисӕй марди. Зӕрдӕхъӕлдзӕгӕн тӕрхӕттӕ кодта ӕмӕ фыдӕнӕн йӕ дзых нӕ хордта. Цӕй, ныр ӕвнал, фӕзӕгъы хал, фӕлӕ та взары, цыхт дзыхы дары. Уӕддӕр нӕм рувас кӕцӕйдӕр бауад, уайтагъддӕр минас йӕ былтыл ауад. Цӕст андӕгъд цыхты, йӕ къахӕхты, дӕтты нырдзуры йӕ къухтилы. Нӕ рагон фыццаг, нӕ зоны бӕгуы, мӕ хуры чысыл, куыд рӕсугъд дӕ куы. Бынӕй йӕм дзуры, уындӕй дӕ цуры, дӕ фӕхъхъау фӕуон, кӕмӕй раппӕлон, дӕ даргъ дӕллагхъуыр, Дӕ сау базыртӕ, дӕ диссаджы гуыр, дӕ худгӕ былтӕ. Ныззарын куы зонис, уӕд дӕ паддзахӕн дарын фӕразид зӕрдӕ. Ӕфсӕрмы ма кӕмӕ уды гага, дӕ зарӕг ракӕ, нӕ хъӕуы. Уа, уа, зӕгъгӕ фӕкодта йӕ хъӕлӕсы дзаг паддзахгӕнӕггаг, кӕйдӕр цыхт хордта. Рӕгӕды рувас, ды та уа рувас. Фидарӕй зӕгъӕн ис уый, ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕры ахуыр-хъомыладон процессы Къостайы сфӕлдыстад стыр роль кӕй хъазы. Райгуырӕн бӕстӕ уарзын Къостайӕн у йӕ иууыл стырдӕр ныстуан. Ацы патриотикон ӕнкъарӕнтӕ у алцӕмӕн дӕр йӕ бындур. Къуырийы дӕргъы ма цы бирӕнымӕц мадзӕлттӕ уагъд ӕрцыд, уыдоны хсӕн паддзахадон драмон театр уагъдцӕуӕг Хетӕгкаты Къостайы номы премийы лауреатты схорзӕхджын кӕныны цытджын церемони. Уырдӕм дӕр ӕрбамбырд бирӕнымӕц адӕмы хсӕнады минӕвӕрттӕй суанг хицауиуӕггӕнӕг органты онг. Раныхасуӕвджытӕ ӕгӕрон аргъ кодтой Къостайы сфӕлдыстадӕн, кӕцы абоны онг дӕр у ирд стъалыйау нӕ национ хиӕмбарынад ӕмӕ ирондзинад фидар кӕныны хъуыддаджы.